Hello, good morning student. Today our subject is English and today topic is sound of I. Sound of I. आज हम I sound के word write करेंगे. Okay? First B dash G. I sound का यूज करना है हमें. तो B-I-G big, B-I-G big. Second Z dash P, Z-I-P zip, Z-I-P zip. Next W dash N, W-I-N win, W-I-N win. Next S dash T, तो S-I-T sit, S-I-T sit. Next L dash P, so L-I-P lip, L-I-P lip. Next P dash G, P-I-G pig, P-I-G pig. Next S dash X, so S-I-X six, S-I-X six. Next T dash N, तो I साउंड का यूज करेंगे हम T-I-N tin, T-I-N tin. ओके. नेक्स्ट H-I-T, H-I-T hit, H-I-T hit. Next P dash N, तो ये बन जाएगा P-I-N pin. ओके. I sounds words है. Repeat again. B-I-G big, B-I-G big, big means बड़ा. ओके. Z-I-P zip, Z-I-P zip. W-I-N win, W-I-N win. S-I-T sit, L-I-P lip. P-I-G pig, S-I-X six. T-I-N tin, H-I-T hit and P-I-N pin. ओके. सो क्या स्पीक करेंगे? बिग, जिप, विन, सिट, लिप, पिग, सिक्स, टिन, हिट एंड पिन. ओके. ये आई साउंड्स वर्ड्स है. दिस इज योर होमवर्क. राइट इन योर English notebook. And now look at the book. Sound of I. I plus in n is equal to in. क्या साउंड बनेगा? I-N is equal to in. F-I-N fin, F-I-N fin. K-I-N kin, K-I-N kin. P-I-N pin, P-I-N pin. T-I-N tin, T-I-N tin. B-I-N bin, B-I-N bin. W-I-N win, W-I-N win. Fin, kin, pin, tin, bin and win. Now I plus T is equal to it. क्या साउंड बनेगा I plus T से? It. So first F-I-T fit,
FIT fit, HIT hit, HIT hit, KIT kit, this is kit, LIT lit, PIT pit, SIT sit. Okay, this is fit, hit, kit, lit, pit and sit. Next page, PHONI symphonic, DRILL drill, phonic drill. ओके, ये सारे आई साउंड्स वर्ड है. आई बी, इब, BIB बिब. क्या स्पीक करेंगे? FIB फिब, NIB निब, RIB रिब, बिब, फिब, निब एंड रिब. नेक्स्ट है ID, इड, BID बिड, DID डिड, KID किड, LID लिड. बिड, डिड, किड एंड लिड. नेक्स्ट है IG, इग, BIG बिग, DIG डिग, PIG पिग, WIG विग. सो क्या स्पीक करेंगे इनको? बिग, डिग, पिग एंड विग. ओके, नेक्स्ट है IN इन का साउंड. IN इन, BIN बिन, FIN फिन, PIN पिन, TIN tin. So this is bin, fin, pin and tin. Next है IP, ip का sound. HIP hip, LIP lip, SIP sip and ZIP zip. Hip, lip, sip and zip. नेक्स्ट है IT, इट, इट का साउंड. FIT फिट, LIT लिट एंड PIT पिट एंड SIT सिट. फिट, लिट, पिट एंड सिट. नेक्स्ट IX, इक्स, FIX फिक्स. क्या स्पीक करेंगे इसको? FIX फिक्स, MIX मिक्स, MIX मिक्स, PIX पिक्स एंड लास्ट SIX सिक्स. सो दिस इज फिक्स, मिक्स, पिक्स एंड लास्ट सिक्स. ओके, ये आई साउंड्स वर्ड्स है, आपको बुक से रीड करने हैं एंड जो ब्लैक बोर्ड पे राइट किए थे वो आपका होमवर्क है, वो आप नोटबुक में राइट करोगे. ओके, थैंक यू, हैव ए नाइस डे.